Kimpang sublirang miering mete, at hindi alang angga. Amen. Kimpa magsadya karingayin, nungalang pa magkanta, ing pari sa biyanala reting amano. Mipuri ka ginong Diyos ning metos sikluban, uling kingke kang kayapan, tinggap miya ing tinape, ayam pang mikeka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tao, aparake kami magawang tinape ning biye. Mipuri ya ing Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning metos sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap miya ing ala kayampang mikeka, ala kay bat karing ubas at pipagalan ning tao, Nabuat mitnulak ing ligaya mo. Pupurian ka ka. Pupurian. Siklaw damo po at parakim panalangin, parakim pamagsadya, king kapag masusyan ning kapatapunong banwang anibersaryo, ning pangatalakad ning parokya ng San Jose. King lagyo ni Pampo ning anak, ampo ning banalay Espiritu, o Diyos sa ipami, kasanting na ning pami katagon, ay pagkalub mo kay kami, ban abe-abe miyang pagmasusyan, ing kapat ng pulong banwang anibersaryo, ning pangatalakad ning kay kaming parokya. Kabasanang babalikan mi, nung makanano kaming megumpisa, anting meto nga parokya, at nung nanula, ding mangayap pabage, agewa mo busalmi, kapamilatan din dakalataong kinimot, ban miras kami, king kabilyan mingeni. Manatili kami sanang pasalamat. Kabang papansinan mi, ingalang sawa mong pamanantabe ke kami, kabang susundumi ing misyon, apigkatiwala mo ke kami, ing lingapan niya imbalang metong ke kami, lalong-lalo na dimpe kakalulo busal mi. Manatili kami sanang makabuklat na palad, parating makasadyang bidake, king nanumang ayambag mi, para king panyulong nimbyemi, anting metong aparokya. Parati kami naman sanang makasadyang tanggap, king mangaya pabage, aburi mong ipagkalop ke kami. Kabang maninap kami pa, para king panyulong nintune at dalise kasuywan, king metong at metong, papanatilian mo ing kapanayan ni, abayanan mo kami, kabang pagkapilitan milang dinan pang katuparan, ding paninapan mi. Kanita, lalong sumulong ing malasakit mi, king metong at metong. Magiging mabyen na kesa ng tanda, ning pamagari mo, busal mi. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi, San Jose. King lagyo ning pa, po ning anak, ang po ning banalay Espiritu,
Pigaganakan at inya namang miyaliwang forma. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. King banal a kapulungan kato. Ing aklamasyon kapigaganakan at inya namang miyaliwang forma. Maulaying misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kaya kami ang gaganakan. Amen. Pangasublimong nebe, kaya kami ang pagmasosyan. Amen. Panyatang mong maligaya, kaya kami ang panenayan. Amen. Potang kakanan niya iting tinape, potang nininong kami kaniting kalis. Kamatayan mo, O Ginoo, kaya kami ang papasyag, hanggang aking datangka king kang ligaya. King kamatayan mo, linupig mo ing kamatayan mi. King pangasublimong nebe, siblimo ing biyemi. Ginoong Jesus, datang kang maligaya kaya kami. Mengabos king yato, ikabos mo kami. Uling king kaya kang krus, at pangasubling niya, inatbus mo kami. Kristo meteka, Kristo mebeka, Kristo datang ka, at datang ka pa. Ing ipami, yung pamagmula ning rito ning pamakinabang. Ikabos mo kami king sablang marok o igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupaning pakalulo mo, mitimawa kaming parati king pamanalipa ning kasalanan, at mikabyos kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan, ang pompagsadyan ming panyatang ng mipnong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Uling kaya ka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. Bayo tamo makinabang king katawan at daya ning Ginoo, pasyag tapa mo ingeta nga karapat dapat tanggap king Ginoo, dapat king amano na kakayap tamo. Nyoing kordero ning Dios, nyoing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayawos king apunan ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat iagkas niya ing amano mo, kumayap na ako. King tauli na ning misa, tanggapan tamo ing bendisyon ning Dios. Ing ginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka antimuri, bendisyonan na kayo ning Dios sa lubos mayupaya, ingigpa, ampon ning anak, ampon ning banal ay Espiritu. Amen. Umena kayo king kapayapan, manatad kang Kristo, king yato. Salamat king Diyos. Nung naman obispo yung magmisa, ing bendisyon, Antia Kenny. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya ka antimurin, bipuri ing lagyunan ning Ginoo. ngayon ampon kapilanman, Ing kasopan tamo at suya kilagyunan ning Ginoo. aginawa king banwa ampon yato. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya, igpa, ampoy ng anak, ampoy banal na Espiritu. Amen. Roland and Beng Poblete and family, Roberto and Angela Flores and family, Marie Chris Mandap, Arnold Mendoza and family, Michelle Marapon, Tisha Payad, Carlos Miguel Gatus, Richard and Edna Aquino and family. Para po king special intentions dari Ernesto and Nenaong, Shirley Castro Reyes and family,
Rosita Catu, Casey Ocampo, Joel Ocampo, Joanna Marie Maglalang, para po king malagwang kapaldanan daring makatuki, Reverend Father Emil Dizon, Reverend Father Fernando David, Reverend Father Kenneth Alde, Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Romer Kerr, Marvin De Mesa, Corazon Rivera and Judith Co, Margarita Balingit, Diosdado Guevara, Aaron Garcia, Tricia Kate Wandag, Irma Ambrosio, Cecil Enjoy, Sekretaryo. At pakipangadita lamo naman po rin kaya katamong mayango na biye, lalong-lalo na rin Reverend Father Pablo Sahagon, Jesus en Adoracion Canlas, Ricardo and Juliana Gonzalez, Vicente and Apolonia Canlas, Ireneo and Epifania Santiago, Dr. Robert Flores, Isidro Maglaki, Henrietta Razon, Primitiva Evangelista, at Dinganggang Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
talakad tamo po at makyabe, kimpa magkanta, kindalit, apamuklat. Amo naman karing kakatamong panalangin, ing kayadwananda at kapasalamatan, ding sablang sasaw at magmasabal king kakatamong parokya. Ang timurin, ipanalangin tamo, ing kapasalamatan at kayadwanan di Pablo Virgilio Cardinal David, Ferdinand Boy Macapagal, Ampoy Richard Aquino, Ampoy Alma Katua, magmasusi king aldod ang kebaytan. Ang timurin, ipanalangin tamo, ing masipit ng kayadwanan Skyler Versosa. Anting meto nga pamilya ng Diyos, mitipon tamo, king lagyunan ng igpa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Inginu manatili ke kayo. At keka ang timurin. Mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing kawalu ng Domingo, ning karaniwan na panawon. King katahimikan, ganakantalang eni, ampon si siyan, ting katamong kasalanan, lalong-lalo na karing penandit etala kilala at tinggap din kaya katamong sariling kakulangan, kamalyan at kasalanan. Mayawad tamong ining pakalulu at kapatawaran king Ginoo. Magkumpisal ko king Diyos ang mayupayang tutu at kegayo kapatad uling mi kasala kong bina king isip, amano at dapat at miyailiwang kakulangan. Ulinita, ipanigapuko kang Santa Mariang Kapilanmang Birhen. Karing sablang Anghelang Ponsanto. At kay kayo kapatad, king ipanalangin niyo ko, king Diyos, ang ginutamo. Ing Diyos, ang mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alang angga. Amen.
Manalangin tamo. Uwig paming mayupaya, iubog mo kay kaming wangis ning kekang anak, at pasiknangan mo ing biyenang at yuke kami. Itubod mo keng anting talapatutu, king tulang bitbit ning ebanghelyo, king metong ayatong matbud, king kapayapan, at painggulot karing pangako na. Tagkilan mo ring puso ring sablang tao, king kekang lugod, banketa mikakalugod la. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluk tamo po at magramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ng Sirak. Nung makananong king metong apanyalak, agagalo mo, mitatagan ing dinat, makanyan mayayakit, ing kakulangan ning tao, king kayang pamagsalita. King lungo karin masusubok, ing obra ning magtatalo. Ing tao, masusubok neman, king pamakilibayan ng amano. King bunga ning tanaman, makikilala, ing miyukol, apamaningat kaniti, at king pamagsalita ning tao, karin makikilala, ing uri ning metong atawo. Eme pupurian ing tao, nung eme pa dimdam migsalita, king sangkan akarinya mo masusubok ing tao. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo mayap ing pasalamat keka. Ginoo mayot ang pasalamat keka. Mayap ing pasalamat king Ginoo. Ing daralit kapurian king lagyuna ning kakatas-katasan a Diyos. Mayap ing ihayag ing lugod ng ekukupas balang abak at ing kayang katapatan karas ning kabengyan. Ginoo mayot ang pasalamat keka. Ding taong banal, lumabong la, kalupaning palmera. Lumabong la, kawangis daring dutong asedro ning Libano. Magarila, karindutong, mangarila, karindutong kintuknanga ning Ginoo. King templo ning Diyos, dagul la at lumabong. Ginoo mayot ang pasalamat keka. Agyang matuwanan la, mamungala pa, manatili lang mabiye at sagiwa. Iti ipakilala na, king ing Ginoo makatuliran niya. Iya ing kakong talapagluwalo, ayalang kakulangan. Ginoo mayot ang pasalamat keka. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Potang miblasya ing katawan ang malalaso, at mialilan niya ing ating kamatayan, ketang ala ng kamatayan, matupad niya kanita ing kasulatan. Mesintang niya ing kamatayan, ing tagumpe ganap na. O kamatayan, nuka rin ing kekang tagumpe. O kamatayan, nuka rin ing kekang upayang manira. Ing kasalanan, yaing upaya ng manira ning kamatayan, at iking batas na kukwanan ning kasalanan, ing upaya na. Inya pasalamatan taya ing Diyos, king tagumpe ababiyan na kayakatamo, king kapamilatan ning ginutamong Heso Kristo. Uli na niti, pakamalan kong kapatad, magpakatatag kayo at kayo pa'y siralo. Magobra kayong alang patugot para king Ginoo. Uling baluyo, king ingke kayong kasuyuan king Ginoo.
kapilan man, mayalang kabaldugan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Talakad tamo po, baan parangalan, ing mayop a balita. Katutuan o Ginoo ing kekang amano, papagbanalan mo king kekang katutuan. Kaluguran kong kapatad, ing Ginoo manatiliya ke kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king mayap a balita ag pangkang sandukas. Ligaya keka o Ginoo. Sa litanya na mga Yesus iting talimhaga nga na, ene atay ding bulag ing kalupa ng bulag, nung tayrane pareho lang manabu king kulkul. Alang estudyante amay git king kayang maestro, dapot nung ing estudyante ayari na ing kayang pamagaral, maging kalupa na nyamu ning kayang maestro. Bakit apapansinan me ing puling king matana ning kekang kapatad at emuneman apapansinan ing trosong at tiyo king sariling matamu? Makanano mong sabihan king kekang kapatad, kapatad, paboren mong idayuke ing kekang puling, ngening eme akakit ing trosong at tiyo king matamu. Hipokrita! Ilako me pamuing trosong at yuking kekang mata, at kanita masalaming akit at ilako ing puling king matana ning kapatad mo. Eya mamungang marawak ing tanaman amayap, makikilalaya ing balang tanaman karing bunga na. E kayo pupulbyabas nung ing tenamyu santulya. E kayo naman mupul ubas nung ing tenamyu lansonisya. Papaltoyang kayapan ing mayap a tao, iba't king mayap a makalaman king puso na. At papaltoyang dewakan ing marawak a tao, iba't king marawak a makalaman king puso na. Uling magsalitaya ing tao, agpang king makalaman king puso na. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurihan keka o Kristo. Lukluk tamo po at makramdam king homilya. Ating metong kasebian nga na, bayo ka manatu, magsalamin ka pamo. Bayo ka manatu, magsalamin ka pamo. Wapi naman neng kaye at nakatamong kabyasnan manatu karing aliwa. Dapot ing problema kaya katamo, tamo akakit ing sarili tamong kapintasan, tamo apapansinan ing kaya katamong sariling kamalian, tamo atatanggap ing sarili tamong kainan.
At alatamong kamalayan, karing sarili tamong kasalanan. Inya nga ra, bayo ka man ato, magsalamin kapamo. Halimbawa, emo buri ing malalate, pero panekang tauli. O kaya naman, kasaman mo la rin busit, panay na ka mang magbusit. O kaya naman, emo buri ing lulusutan da ka, keng traffic, pero number 1 kang kasero. Inya, eta mo paisilo, king patibunga, dapat mo, kasaman mo. Dapat mo, kasaman mo. Kaluguran kong kapatad, o yan po ing tuturunan ng Ginoo, kaya katamo, kaniting kawalu ng Domingo, ning karaniwan, a panawon. Antina mong sasabihan ng Ginoo, kaya katamo, lumawe kayo pa mo, karingke kayong sariling kapintasan, kainan, kakulangan, kamalyan, ampon kasalanan. Bayo kayo lumawe at mamintas, king kamalyan, dingke kang kaparang tao. Inya nga ng mami, kausukan kaya katamo. Bayo taya kanu ilako ing puling tiyo, king matana, ning kaya katamong kapatad. Ilako taya pamu ing trosong babara, king sarili tamong mata. Nungali, magintamong bulag at alatayid. Bulag at atayid, king kalupa ng bulag. Inya, ing panagkat na kaya katamo ning Ginoo, yapin ini. Pakasuryantala, dahil kaya katamong sarili. Ban kanita, maging mulat tamo at akilala tamo, emu ing kaya katamong sikanan, emu ing kaya katang gelingan, emu ing kaya katang kabyasnan, at emu ing kaya katamong kayapan anting tao. Bang kanita maging balansi at tutu o realistic ing kaya katang panlalawe, karing kaya katang sarili, lawen talang masalese ding kaya katang sarili. Pakasuryan tamo ing kaya katang panugali. Panigaralan tang masalese ing kaya katamong personalidad. Bang kanita, akit tala naman ding kaya katamong personal akainan, ding kaya katamong kakulangan, ding kaya katamong kamalian, at ding kaya katamong kasalanan. Uling, parti na la, ding kaya katang pangataw, deting kamalian, kainan, at kasalanan. Ala naman kasing perpektong tao. Ing balang metong kaya katamo, atin yang depekto. Mas, maging kang mayap a tao, nung kakilala meng tune, ing kaya kang sarili. Nung agyumong arapan, ing kaya kang personal a depekto. At emumu kabud arapan, nune, pakiintindihan mo, o ba't makanyan ka panugali? O ba't busit ka? O ba't insecure ka? O ba't mapanagkas ka? O ba't matako ka? O ba't garapal ka? O ba't makanyan ka ugali? Potang abalikan tamo, awuyatan tamo, aintindihan tamo kanita, nung nuka rin tamo menibatan, at nung nuka rin tamo manibatan. At potang aintindihan tala rin kaya katamong sarili, kanita tala atatanggap din kaya katamong sarili. Ang giyang atintang kamalian at kapintasan. Ang giyang atintamong depekto at kasalanan. Kanita tala akawul lubusan din kaya katamong sarili. At kanita maging tutu, ing lugod tamo king kaya katamong sarili.
At potang aluguran tala at atanggap din kaya katamong sarili, kayabe din kaya katamong depekto at kakulangan, kanita tamo maging malunusan, kanita tamo maging mapanupaya, kanita tamo maging tune malugod. Emo karing sarili tamo, nune karing kapara tamong tao. At potang maging malunusan tamo at malugod at mapamatawad, emo karing kakatamong sarili, nune karing kaparatang tao, kanitaya sa slag ing lupa na ning Diyos, king kakatamong pangatao. Kaluguran kong kapatad, kasanting ng pamikatagon iting ebanghelyo, kabang magsadya tamo, king umpisana ning panauning Kwaresma. Ulinging panauning Kwaresma, metong karing kayang disiplina, iyapi ning pamanalangin. At neng manalangin tamo, iarap tala ding kaya katang sarili king apong Ginoo. Alang kaplastikan, alang pamagkunwari, alang pamagpa-impress, nune mamarap tamo arapaning Diyos, tutong-tuto, nung nino talaga itamo. Pati na din kaya katamong kakulangan, kainan at kamalian. At sana, potang tanggap tamong abo, karing kaya katamong kanwan, manyaman tamong tanggapan karing lubtamo, ing tao tamong makasalanan, tamo perpekto at tamong depekto. Dapat, kaluguran na katamo ning apong Ginoo. Inya, ingke katamong kasalanan, ingke katamong kamalian, dingke katamong kainan, at kapalpakan king biye, ila ding magdalang bayong biye, kaligtasan, at kapatawaran kay katamo. Ila, ding misadya kay katamo, king metong abayo at mi bayong pangatao. Abe-abe tayong ining ipasyag, ing kakatamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, sigpang mayupayan toto, linalang kim banwatiato, at kang Jesucristo naknambugto nga ginuta mo, pengagli king upayan ng banalay Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya karing mete, king katlungaldo sinubliang mebye, pepayta siya banwa makaluklok, wananin Diyos sigpang mayupayan toto. Ibat ka rin magbalik yan namang keti, bamukum ka rin mabye ampon me nga mate, sasalpantaya ko kim banalay Espiritu, kin Santa Iglesia Katolika, kim pami sa makding santo, kim pangapatawad daring kasalanan, kim pangasuplirang mieding mete, at kim bie alananga. Amen. Ginoo, pagdasan mong mamungang mayap ding sablang tao, sa upan mo kesana at ingatan king aldoldoming pamibyebye, banketa eke malili king dalan, at atayid mila ring aliwaming kapatad, miras king arapan mo, ngaming manalangin. Ginoo, papamungan mo keng mayap, ulitan tayo po. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ng Santa Iglesia at ding talasawda, ibuklat do sa ring karelang mata, puso at kaisipan, banketa, matampareng atayid, imbalayaning Diyos, kimpa maglakbe ng painturo banwa, ipanalangin ta, King Ginoo. Ginoo, papamungan mo keng mayap. Para karing pamuntok ding bansa,
masapsapdasanang pag-aralan, inturuning maestro, banketa, makapakiwangis la, kingkeyang pamanyuyo, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, papamungan mo kayong maya. Para karing magnasang manimuna, karing pamipulong kimpanalangin, pamagaral karing amano ning Diyos, pag-aralan dasanang miyamasamas, at pagsadyan, ingkarelang nasang gampanan, ban pareho lang emilisya kindalan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, papamungan mo kayong maya. Para kay katangan, ilakota sana, ing ema sampat, amakalaman, karim puso tamo, banketa, makapalto ta ang bungang mitmong kayapan, ipanalangin ta, king Ginoo. Ginoo, papamungan mo kayong maya. King katahimikan, mi papanalangin tamo para karing kay katamong sariling kapagnasan. Panalangin tala ding sablang sasaw at magmasabal king kay katamong parokya. Antimurin, tanggapan na sa aning Diyos, ing kapasalamatan, ding bibilog king Ladies of Charity, ning kay katamong parokya, at di Dario at Winnie Manalastas, Rudy at Baby Manalastas, Roland at Beng Poblete, Ruperto at Angela Flores, Marie Cris Mandap, Arnold Mendoza, Michelle Marapon, Tisha Payad, Carlos Miguel Gatus, Edna at Richard Aquino, kambeding miyembro ding karelang pamilya. Ipagkaloob na saning Ginoo ing masipit dang kaedwanan di Skyler Bersosa, Ernesto at Nenaong, Cherly Castro Reyes at kayang pamilya, Rosita Catu, Casey Ocampo, Joel Ocampo, Joanna Marie Maglalang, ding pamilyang Laksamana, Lobo at Lecaros, at ipanalangin tala naman ding kapatid tamong Magbasusi, King Aldodang Kebaitan, lalong-lalo na di Pablo Virgilio Cardinal David, Ferdinand Boy Macapagal, Alma Catu, Richard Aquino, Art Barluyot at Emer Arceo. Panalangin tamo naman ilubos sa kapaldanan para karinganggang kapatid tamong masakit, lalong-lalo na yung kay katamong Santo Papa, Pope Francis, Father Emil Dizon, Father Fernando David, Father Kenneth Alde, Remedios Mangulabnan, Dolores Velasco, Perry Dayrid, Romer Kerr, Marvin De Mesa, Corazon Rivera, Judith Co, Margarita Balingit, Diosdado Guevara, Aaron Garcia, Tricia Kate Wandag, Irma Ambrosio, Cecil Joy, Sekretaryo, Renato Etoclobo, Amponi Nelson Bitog. Yulino sana king kairian ng maligaya, ding hanggang kapatid tamong mayang nabiye, lalong-lalo na ding kaladwari Reverend Father Pablo Paul Sahagun, Jesus at Adorasyon Canlas, Ricardo at Juliana Gonzalez, Vicente at Apolonia Canlas, Irineo at Epipania Santiago, Dr. Robert Flores, Isidro Maglaki, Henrietta Razon, Primitiva Evangelista, at Maldang Kaladwa, ipanalangin talangan king Ginoo. Ginoo, papamungan ikay maya. Ngani po adwan tamo yung sarili tang kapagnasan. Oy pa, pakiramdaman mo sa at pakibatan, ining kayadwanana ning kekang balayan. Banketa king akakit daring aliwa ke kami, abalura ing makalaman karing puso mi, at mayagyag lang tuki king alimbawa mi. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklok tamo po para kipamagdown.
matad baning kakuting kay kayo dawon, matampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapang sa amin, Gino'y tindahong karingangat mo, kingi kapuri at ikaligaya ng kayang lagyo, king kaya katamang kasaplana, at ning mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, ibiyan na sana kaya kaming kaligtasan niting tinape at alak, adarawon mi, bilang tanda ning kekeng lugod, kapanisyan at pamanyamba. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At keka antimuri. yat nayo ring pusuyo, Makayat nano king Gino'y. pasalamatan tayo, ing ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya. King kekang lugod, binukod mo kami, ban ipakilala mo ing kekang karangalan. Ang giyang gilutan da ka, paulining kasalanan mi, ginawa ka pamuring paralan, ban makapagbali kelub keka. Ulinita ing kaluguran mong anak, meging tao yang kalupa mi, ban ating kalupa ming tao makapagligtas ke kami, king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilatan na ring anghel ning banwa, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilan man. Misuge saning siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian, kabang aming masayang kakanta. Ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sana reting ayin king aslag ding espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lub king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keko. Piraso ne, at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti iyo ing kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan king waneng kalis, pasibayang te pasalamat keka, at binyeneng kalis karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at pinumko kaniti. Iti iya ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kekay at para karing sablang tao, banketa may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw miya keka, iting tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal o espiritu. Ganakan me oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu, ban mi ganapyo king lugod, kambe ng Francisco ake kaming papa, Florentino ing ke kaming obispo, ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ngeni king katahimikan, ganakan tayo't ipanalangin, ing kay katamong Santo Papa, Pope Francis, para king kayang lubos akapaldanan. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawa na at maninayang subling miye, lalong-lalo na ding gaganakan bit ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan, mukengan. Gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian, king kakabaning panawon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at keya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal ay espiritu, pupuryan dakat parangalan, manggaman king, alang angga. Ingig pa, yung mamantabi at sasaw kaya katamo, ban ayarapan tamo at atanggap ing madalumdum ng dake ning kaya katang pangataw. Kaya, abe-abe tamo ngayon manalangin.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi. Bahan king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kayang mikabos king kasalanan, at piligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Jesucristo, asinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing ganakong kapayapan, iyang babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo ing kasalpantayanan ning kaya kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati kaya kayo. At teka ang timurin. Ipakitangin ni ing mikakametong tamo, king kapayapan. Kapayapan kaya kayungan po. Peace be Kapayapan with you. po kayo sabla. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yato, mapalad laring mayaos magisulu king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, dapo tigkas mi ay nga mano mo at kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oig paming malugod, iring sakramentong pasikan ke kami ketiking yatu, idala na ke sana king biye alang angga. Iriadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lukluko pong pasibayo para karing kaya katamo pong kapabaluan. So agatanda kayo pong makyabe, bahan kanita, abe-abe tayang umpisan, ing panauning Kwaresma, ing 40 aldo pamagsadya, para king pamagmasusi, king pamanyubling mebye. So pagbasos yan tayo po yung Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday, ng daratang March 5, at atintamo po nga duwang misa, keniking parokya, alas 6:30 na po ning abak, ampong alas 6:15 na po ning bengi. At karing kaya katamo pong chapel communities, alos atin tamong misa, ampong Bible service with communion, ampong imposition of ashes. At makanyan mo naman po atin tamong second collection ng Ash Wednesday bilang saop tamo at suporta karing programa na ning sakop. Pasibayo po, kilalanan tamo po ing asasaop na ning sakop kaya katamo, lalong-lalo na karing estudyanteng nasaupana, kapamilatan da ring scholarship grants apagkalub na, ang pomurin ngeni mag-medical mission la, king sityo matahimik, at karing aliwa pang social services, apagkalub na kaya katamo ning sakop. So sana po maging generous tamo, at deng atitipid tamo, kaya katamong pamag-fasting and abstinence, ilang malyari tamo pong panyaw, karing taong mangailangan. At kukumbiran da kayo naman pong makyabe, karing kaya katamong novena masses, bilang pamagsadya, king kaya katamong kapiestan. Alos karing kaya katamong meging kura paroko, ampong meging parish administrators, ila pong magmisa, king nobenaryo. Bagumpisa po ng daratang Lunes, next Monday, March 10, hanggang pong March 18. Deta pong ordinaryong aldo, alas 5:30 po ing nobena, at alas 6 na po ning bengi ing misa. Ita pong Domingo, itang March 16, 5:45 po ning gatpanapon ing nobena, at 6:15 po ing misa. Kaya rin na po ning misa itang 6:15, itang March
16, atin tamo pong prosesyon. Kanita po maganap, ingkay katamong prosesyon. Ngayon pong daratang piyesta, atin tamo pong 5 misa. Itang alas 5 ning Ganingaldo, yako pong manimuna. Ita pong alas 6:30, Father Ramon Torres. Itang alas 8, ingkay katamo pong Arsobispo, yapong Dong. Itang 9:30 na ning Abak, Father Norman Arce. At intamo pong binyag, panimuna ng Reverend Kenneth Basilio, ing deacon na maka-assign king Chancery. Alas 11 na po ning Abak, ing binyag. So first come, first serve po. O sana detang papalista, detang pabinyag, agad no pong palista, bangka nita po maging maayos yung kakatamong pamaminyag na yung piyesta. Makanyan mo naman po, itang tauling misa, panimuna na po nga po setu, alas 6 na po nimbengi. Alas 6 na po nimbengi, yung tauling misa na yung piyesta. Bangka nita po, detang megobra, megopisina at megaral, makapakyabel at makasimbala. So sana po, makisanmetong tamo kaleting kapag masusyan, king kakatamong parokya. Dakal pong dakal salamat. Talakad tamo po para king tauling bendisyon. Ingginuman at iliya, kekayo. At keka ang timoy. At mantabi, kekayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingigpa, ating anak, ating banal na Espiritu. Amen. Abag masusyantane, ing banal na misa, ing misyon tamo, magumpisana. Salamat, King Diyos. Mayo payapak ka. Maya payapak.